Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz musulmanlar, sayğılı, sevgili vatandaşlarımız, işte bizler on bir ayıñ sultanı olan Ramazan ayına qavuştıq. Şükürler olsun Mevlamıza. Elbette ki, bizlerden evveller, evvel gelenlere farz qılındığı kibi, bizlere de Ramazan ayı farz qılınmıştır. Er kes elinden gelen, küçü yeten yediden yetmişe Ramazan ayında orazamızı her yıl tuttuğımız kibi bu yıl da aynısını yapacaq, ibadetimiz yapacaqtırıq. Amma tek bir ögümizdeki olan, bizlere bugün bütün dünyadaki qoyulan, dünyaya qoyulan şart olan koronavirus dedigimiz bir hastalıq meselesinden, elbette ki, bizler bugün Alınan qarara, devletiñ aldığı qararına çıqmaq yasaq olan qarar bizler içün de qarardır. Qırımtatar halqı, elbette ki, her bir şeye emiyet vermez. Ehmalcılıq etmek gerekmey. Mutlaqa riayet etmemiz gerekir, çünki o mesele çoq ciddiy meseledir. Söylemek istedigim, neden bundan başladığımız, çünki teravih namazları qılınmayacaq, iftarlarımız qılınmayacaq, elbette ki, ne qadar da ökünç, ne qadar da istesek, geçmişteki kibi burada yüzlerce, yüzlerce insanlarla birlikte iftar etmek çoq zevk, çoq bereket, Çoq ibadetimizin qabul olunacaq bir camilerimizdedir, amma, maalesef, alınan qarar bizler içün de qarardır. Onıñ içün ehmal etmeyeceksiñiz, evleriñizde oturacaqsıñız, teraviyleriñiz, iftarlarıñız eviñizde yapacaqsıñız. İnşallah, bu on bir ayıñ sultanı Ramazan ayı bizler içün hayırlı, bereketli olacaqtır, çünki af, mağfiret, bağışlamaq bizler içün bu mubarek bir aydır. Bol-bol dua etecegik. Ramazan ayı bütün bu hastalıqlardan qutulmaq içün bizlere nasip eylesin, qısmet eylesin. Ramazan ayımız bütün evlerimize, ailelerimize hayırlı bereketler, hastalıqlardan, borçlarımızdan qutulmaq ve af etilmemize bizlere nasip eylesin. İnşallah, Ramazan bayramımıza Allah bütün bu şeylerden bizi qurtarır ve Ramazan bayramımızı isterik ki, bol-bol dua etiniz, birlik-beraberlikte bayram namazımızı birlikte qılmaya Allah bizlere nasip eylesin. Sağ oluñız, kendiñize güzel baqıñız, ehmal etmeñiz, İnşallah bundan da qutulurıq diye ümütimiz çoq büyüktir. Sağ oluñız, var oluñız.